Nukhungo tong kesep kese kerengni jarwi sak sakno kotogo dwkhwi khachiwi thwikha bwsa masani bupha. Thwinaini mung Sanjoy Pal, bini umor 24. Bo Bubagrakhor Aguli GB Police phari bai khobjak Nandanagar SDO chomoni o tongo. Lai thanai bisi nwi swkang bo dopha tai hodani raida maniwi kaijakmani tai borokni nukhungo khoroksa chwrai bo wngkha. Bo auto malkhung sotonwi bwsa bwtwi tai nukhungni bohok pali tongmani. Aboni yagulo boni nukhungo twrwk twrwk khe kese kereng chengnani nangkha. Haini bagwino bo thwikha hwnwi sai khna rwkha amchaini bororok. Obo hai khe thwimani patimung manwi bini nogo thang sugwikha GB phari naimwthangrok tei bini mang kwthwino khosakha. Bo thwimani swkang bo swilai bo kaisa swi kwlangkha hwnwi sai khna rwkha. Tabuk bini mang kwthwino cherwi naina bagwi GB sakham nogo twlang thangjakha tei cherwi naimani yagulono nukhungni borokni yago bini mang kwthwi yapharwi rwjaknai. Obo twi khe Hojagrini taini salo mang kwthwi manma bai belai kheno amchaio tong boyar sitramani nukjakha. কিভাবে পাইছে, আমরা তো সকালবেলা খবর পাইছি, এই গিয়া দেখি ঝুল্লা রয়েছে। এটা কি বাড়ির মধ্যেই? বাড়ির মধ্যেই ঝুলানো অবস্থা, মানে বাপরে অনেকে কইতাছে এই কথা বলে, কি হয়েছে, এই শুনলাম যে আর কি। যে পরে নামাইছে কে বা কে জিবি আসে? এরপরে তো ওই জিবিতে জানানো হয়েছে, জিবিতে জানানো হয়েছে, পরে তো আউটপোস্ট থেকে পুলিশ গেছে, তারপরে হের বাবা লামাইছে। এই অল্প বয়সে আত্মহত্যা করার কারণটা কি? আত্মহত্যার কারণ হইছে একটু স্বামী স্ত্রীর ভিতরে একটু ঝগড়াঝাটি প্রায় সময়ই হইতো, এটাই মনে হইতে পারে। ঝগড়াটা কার সঙ্গে হইতো? তার মিসেসের লগে। কি কারণে মানে ঝগড়া? অন্ত অল্প বয়সের মধ্যে তো অনেক কিছু টুকটাক ইয়ে হয়, এই ব্যাপারে। সামাজিক বিয়ে আছে? হ্যাঁ, সামাজিকভাবে বিয়ে আছে। আচ্ছা, ওর কাছ থেকে একটা সুসাইড নোট পাওয়া গেছে, এটার মধ্যে কি লেখা আছে? সুসাইডের মধ্যে এটা ঠিক আমি কইতে পারলাম না কি লেখা আছে। এখন অবধি দেখছেন এটা, মানে কি লেখা না, আছে? আমি দেখছি না। বর্তমানে সুসাইড নোটটা কার কাছে আছে? এটা পুলিশের ধারে আছে। আপনারা জানার চেষ্টা করছেন নি কি লেখা আছে বা কি লেখছে? কইছে এটা দেখাইছে মনে হয় আমার হের বাবার দেখাইছে, বাবার দেখাইছে। দেখাইছে, মানে, কেউ নামে কেউ অভিযোগ দিয়েছে না, কইছে এর বাচ্চাটা যাতে দেখা রায়। কেউ নামে কোনো অভিযোগ দিয়েছে না। যে মৃত্যু হয়েছে ওনার নামটা কি? সঞ্জয় পাল। বয়সটা কত? 28, 26, 28। বাড়িটা কোন জায়গায়? এসডি চৌমুহনী। কি করে? টুকটাক অটো আছে, অটো চালায়। কত বছর আগে বিয়ে করছে? 1.5-2 বছর হইব। কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Arupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.